Шупашкар хулинче, Ҫӗнӗ Шупашкарта, Кӳкеҫре концесси килӗшӗвӗпе шкулсем ҫӗклеҫҫӗ. Кашни пӗлӳ ҫурчӗн хӑйӗн концепцийӗ йӗркеленет. Строительство ӗҫӗсем мӗнлерех пынине Чӑваш Республикин вӗрентӳ министрӗ Дмитрий Захаров тимлӗхре тытать. Шупашкарти Хӗвеллӗ микрорайонта шкул ҫӗклени ҫинчен ҫырса пӗлтерни инҫетренех курӑнса тӑрать. 1400 вырӑнлӑ пӗлӳ ҫурчӗ ҫут ҫанталӑка тӗпчекен ӑслӑлӑхсене вӗренекенсем валли пулмалла. Хальхи вӑхӑтра строительсем шкул никӗсне хываҫҫӗ, тӗрек юписене вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫапах та вӗсен ӗҫ хӑвӑртлӑхне ӳстерме тивет, палӑртать Чӑваш Республикин вӗренӳ министрӗ Дмитрий Захаров. Ҫӗнӗ Шупашкарта та концесси килӗшӗвӗпе виҫӗ хутлӑ шкул ҫӗкленет. Подрядчик палӑртнӑ тӑрӑх, пӗр уйӑх ҫурӑран кунта ӑшӑту тытӑмне, шыв пӑрӑхӗсене тата канализацие вырнаҫтарма тытӑнмалла. Бетон заливатпӑр, бетон заливатпӑр, гидроизоляци тӑватпӑр. Общий ӗҫсене илсен 15% ӗҫсене эпир уже тунӑ хальхи вӑхӑтра. Ҫынсене нумайлататпӑр. Нумайлатмашкӑн пока пирӗн объем ҫукка. Ҫавӑн пекех монолитсене хӑпартасшӑн эпир. Монолитчиксене кайран каменщиксем пирӗн тӑраҫҫӗ, кайран тӑраҫҫӗ вентиляционщиксем. Хӗле кӗриччен эпир каркас ҫӗклесшӗн. Шупашкар тӑрӑхӗнчи Кӳкеҫ поселокӗнчи пӗлӳ ҫуртӗнчи ӗҫсене те 20 процент таран пурнӑҫланӑ. Путвал хатӗр. Хальхи вӑхӑтра икӗ корпусра ӗҫсем пыраҫҫӗ. Раштав уйӑхӗнче вара шкул тӑррине тума пуҫласшӑн. Пур ҫӗрте те ӗҫсене вӗрентӳ наци проекчӗпе пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Объектсем халӑх транспорчӗ ҫӳрекен вырӑнсенчен инҫерех вырнаҫни те халӑха канӑҫсӑрлантарать. Ачасем ҫуран та ҫӳрӗҫ, вӗсене турттаракансем те пулӗҫ. Килсе ҫӳремелли вырӑнсене хӑрушсӑрлӑх енчен йӗркелеме виҫӗ муниципалитета та хушу панӑ, пӗлтерчӗ Дмитрий Захаров министр. Палӑртнӑ шкулсене яваплӑ подрядчиксем ҫӗклеҫҫӗ, кӑлтӑксем пулмалла мар. Ҫитес ҫул чӳк уйӑхӗнче вара пӗлӳ ҫурчӗсенчи мӗн пур ӗҫсене вӗҫлемелле. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Анна Сантовская, Юрий Марков.